Аԥсуаа рҿы еснагь иҟан ауаа, урҭ рхы-рыԥсы иамеигӡа аԥсуа жәлар ркультура ԥхьаҟа иргон. Даагозар Ражден Гәымба, даагозар Едуард Бебиа. Хымԥада, урҭ рахь дырхаҳаԥхьаӡалар ҟалоит шықәсқәак раԥхьа зыдунеи зыԥсахыз Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа. Оҭар Гьаргь-иԥа дзышьҭаз, ихы-иԥсы дамеигӡа еснагь ииҭахыз аԥсуа жәлар ринструментқәа рыбжьы аргара акәын. Иахьа уи иԥсы ҭазҭгьы 61 шықәса ихыҵуан. Шәааи, ҩаԥхьа деиҭаҳгәалаҳаршәап аҟаза ду. Ҳаамҭазтәи аԥсуа композитор, афольклорист, Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ зыхҵоу Оҭар Хәынҵариа диит декабр 1, 1956 шықәса рзы Лӡаа ақыҭан. 1975–75 шықәсқәа рзы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭаҿы аҵара иҵон. Убри аан аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» аҿы амузыка рҳәаҩысгьы далахәын. Анаҩсан Москватәи акультура аинститут дҭалоит. Уи даналгалак ашьҭахь ансамбль «Шьараҭын» амузыкатә напхгаҩыс аусура далагоит. Убри инаваргылан Аҟәатәи акультура аҵараиурҭаҿы ахәыҷқәа аҵара дирҵон. Аха иара иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихаданы ииԥхьаӡоз аԥсуа милаҭтә инструментқәа аԥсы рхаҵара акәын. Аус аницаҳауазгьы, убриаҟара, ну, аамҭа хәыҷык иааимԥыхьашәеит ашәҟәы аашьҭыхны, абри амузграмма, том, музлитературақәа абарҭ рыхәаԥшуан, агастроль ҳанцалак, иареи сареи усгьы ауада ҳацыҩнан, аконцерт ашьҭахь ҳааԥсаха ҳаами, иара хьаас икӡам, абас аҭаҭын ааиҿыҵеикуан. Уара абри икны уахәаԥши, иашаны исҳәома, иашаны иҟасҵома ҳәа абас еинтерес иман зегь рыла абас. Иарбан ҳәынҭқарратә коллективзаалак ҳАԥсны иҟоу, уи «Шьараҭын» аума, аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи ансамбль аума, «Кавказ» аума, иара Аԥсны анҭыҵгьы, Ҭырқәтәыла аԥсуаа рхеилак аҟноума, Черкесск Валери Таниа ансамбль иаԥиҵаз аҟноума, Оҭар инапы хахы имгаз акгьы ыҟаӡам. Убриаҟара дҭбаан ирҿиаратә усураҟны. Аус адиулеит аԥсуа жәлар рмузыкатә аҳәагақәа имыӡырц азыҳәаны, напы аиркит, еиқәыршәангьы абыржәы иара иаамышьҭахь еиқәыршәаны иҟоуп аԥхьарца арҳәара азыҳәаны, раԥхьатәи ашьаҿақәа ашкол акры ишырҳәо еиԥш, аҭыжьра иазхҩаны иҟоуп, нас уи ҭыжьтәуп ауп. Ус Ачамгәыр далаган, уигьы макьана, нас ибжамҽан, аха уи ибжамҽамны макьана иҟоуп, аха уигьы аус адулазар, аҭыжьра аҟынӡа инагазар ҟалоит. Ҳара ҳаинструментқәа анцәажәа, ҳажәлар ҿыхоит, адунеигьы иахаҵәоит. Абри зегьы хықәкыс иҳамоу убри ауп, ҳара ҳаинструментқәа мыӡаат, ҳаинструментқәа цәажәаат. Ари аамҭа убас иҟоуп, иахьа егьа иԥшӡахар, ҳара ҳастудентцәа ҳҿырпын, ҳаԥхьарца абарҭ мырӡыкәа иадырҳәар, ҳара ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан ари беиароуп ҳәа убас сгәы иаанагоит. Оҭар Хәынҵариа еиуеиԥшым ансамбльқәа дрылахәны агастрольқәа мҩаԥигахьан, қәҿиарала дықәгылахьан аҳәынҭқарратә концертқәа рҿы. 1983 шықәса рзы зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ихҵан. Акыр шықәса Гагратәи ахәыҷтәы музыкатә школ директорс даман, акәашареи ашәаҳәареи жәлар рансамбль «Афырҭын» сахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан. Даара дҳазхаӡом. Уажәы абра аучилишьеҿы абра аус иуан, дааин даарылалан, иаразнак аами, иааидкыланы иаразнак иҟаиҵон. Иара иҿҵаарагьы имариан, иара убас иҩуазгьы ирмарианы ауаҩы изнеигон, ахәыҷқәа рҿы ирызнеигон. Иаҟаиҵозгьы убас акәын ишыҟаз. Дыџьбаран, избанзар, уџьбарамхар ари аколлективқәа узеидкылаӡом, иузеиҿкааӡом, иузыҩӡом. Аха иамуит аԥсҭазаара, ус иҿахиҵәеит иара, 60 шықәса ихыҵаанӡагьы аамбас. Вот, дҳацәцеит. Даараӡа дҳагуп. Ҳара ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны зегь дыргоуп. Уажәы ирҳәо смаҳауеи, зегьы аучительцәа ирҳәоит, арҵаҩцәа зехьынџьара. Абыржәы уажәшьҭа деилаҳкаауа ҳалагеит Оҭар Хәынҵариа. Заҟа дҳагузеи, ииҩқәаз зегьы-зегьы нас идҳарбап, егьиуп, иаҳдҳарҵап, аха нас ҳабацо ҳәа. Ган рацәала Оҭар Георги-иԥа аус иуан. Зегь рыла дахаурхалакгьы дманшәалан, уи аестрада аҟноума, уи аопера, ахәыҷтәы опера иҽазԥишәеит. Иҽазԥишәеит акәым, иара аконцерт аҟынгьы, абраҟагьы, афилармониа аҟынгьы иқәгылеит. Уи иацҵазар еиҳау абаҟаз. Иҟалазеи, Ҟәарҿар, рапа-рапа ҳакәашарц, изхәарҭоузеи нас ҳаиҟар, ҳазхарашәа ҳамфаӡац, ҷи-ҷи, дап-дап, ори-ори-рашьа, абнарахь ҳаиҟар. Атемагьы Баграт Шьынқәба ипоема иалхыз «Иааироума»? Абри иара уанаԥхьоума, уа ахкқәа ыҟоуп иназыгӡаша, зегьы аарԥшуп, ахьчашәа рацәаҩ, амшәқәа ран, амшәҳәарақәа, амшәқәа. Убри ахәыҷтәы тема иазааигәаны убас сыԥхьаӡеит. Слалаган амузыка зҩит, ианааларатәгьы иқәсыршәит. Раԥхьаӡагьы Тҟәарчал идҳарбеит. Убра ҳа ҳраион, ҳкультура мшны ҳа убра еиԥҵан, убра ҳаҟан, убра иқәҳаргылт. Саргьы раԥхьаӡаны ҳа ҳпремиероуп, ауаа ишԥарыдыркылари ҳәа, абас сгәы хыҭ-хыҭуан, иара 20 минуҭ ицо. Азал амҵ ԥырозар уаҳауан, убас ҭынч итәаны, даара оумашәа ибаны, иџьшьаны, убас ахәыҷқәа иахәаԥшт. Убри ашьҭахь саргьы сгәы сырӷәӷәеит, ҳазҿыз ҳа ҳџьабаа баша ибашамхаӡеит, алҵшәа аиут, избанзар ахәаԥшҩи хәыҷи дуи зегьы избалак ргәы иаахәоит, избанзар уа рымаҭәақәа иршәуам, амузыка кәашара мацараха ицоит, ауаҩԥсы игәы ақәԥҵәаӡом. Абарҭқәагьы зегьы даараӡа иус бзианы ҳәа еиҿаҳкааит. Аибашьраангьы Оҭар Хәынҵариа иџьабаақәа рацәоуп. Абџьар кны дахьеибашьуаз инаваргыланы, амузыка аԥҵаразы иара еснагь аамҭа иԥшаауан. Абар иара иаԥҵамҭақәа: «Ҳаҳаи, амарџьақәа», Лаҭатәи атрагедиа иазкны ииҩыз, убасгьы «Алаф ашәа». Иаԥҵамҭақәа рҿы ахаҵареи агәаҟреи рыхцәажәара анаҩсангьы аибашьра ицәырнаго ахәымгарақәагьы ааирԥшуан. Иазгәаҭатәуп Оҭар Хәынҵариа иаԥиҵо зегьы ажәлар ишрылаҵәоз, бзиа еицырбо ишыҟалоз. Иара иаԥиҵаз аҿар ргьымн егьа аамҭа царгьы ԥсра ақәымкәан иаанхоит. Даныԥсыз рыцҳа, убра Кәасҭа Ченгелиа дықәгылан дцәажәон. Ус уи иажәа алаҵаны иҳәеит, ҳазегьы, иҳәеит, ҳкомпозиторцәоуп ҳәа ҳхы џьаҳшьоит, аха, иҳәеит, ҳара, иҳәеит, ҳара иаҳаҩқәаз аасҭа, иҳәеит, ииҩқәаз, иҳәеит, ажәлар иаҳа ирылаҵәаны иҟоуп ҳәа, убраныс ажәлар гылан, ус далацәажәон иара. Иагьиашоуп, иашәақәа роума зегьы, нас абри иҭбаауп адунеи адагьы уаҳа иуҭахои, иахьӡи, Аҷандараа дааҳгеит ҳәа, нас иашәақәа ирацәаӡоуп, дызхьымӡазгьы ирацәаӡоуп, ашәақәа иҵегь ииҩраны иҟаз, иҵегь абри урыс бызшәала иуҳәозар, аоркестровкақәа ҳәа рымҳәои, аԥсуа инструментқәа ирылхны, Абарҭ зегьы-зегьы абри иҵегьы иаҳа иӷәӷәахандаз, ҳаҳәынҭқарра анышьақәгыла, иҳәеит, аҳәынҭқарра ҳамазар, иҳәеит, аԥсуа инструментқәа амҩа рыбжьы гароуп ҳәа абри гәҭыхас иман. Убри еснагь иҳәон, абри аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла аԥсуа гимн, нас асасцәа ҭаауеит, егьи исеидром Аԥсны, ара, наҟтәи аҿиараҟны, абри аԥсуа гимн аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыла иарҳәон. Убри даара аусгьы адиулахьан иара агимнгьы, нас аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ирыманшәаланы иҩхьан. Аха нас Денис Арухаа абыржәы иахьа аоркестр напхгара зызуа Оҭар иаамышьҭахь, убри илаиршеит, убри иара игәҭакы анагӡара, 60 шықәса ихыҵра азыҳәан инарҭбааны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны изгәаҳҭеит, 60 шықәса ихыҵра. Убраҟа раԥхьа иара аконцерт злааҳартызгьы, иара ахәылԥаз злааҳартызгьы убри агимн аоркестр анагӡарала. Оҭар Гьаргь-иԥа акыр шықәса амузыкатә напхгаҩыс дрыман акәашареи ашәаҳәареи аҳәынҭқарратә ансамбли аетнографиатә хор Аԥсни. Убарҭ ашықәсқәа раан иҭижьит «Акәашаратә мелодиақәа» ҳәа захьӡ итәыз альбом. 2002 шықәса рзы иаԥиҵеит ашәаҳәаратә квартет «Нан», 2001 шықәсазы 21 ашәала ишьақәгылаз альбом ҭаиҩит. Иааизакны ԥшь-альбомк аҭыжьра дахьӡеит, иаԥиҵеит 60 инарзынаԥшуа ашәақәа, 100 инарзынаԥшуа аԥҵамҭақәа ҵәахуп ателерадиоеилахәыра архив аҿы. Иџьабааз 2007 шықәса рзы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ихҵан. Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа иԥсҭазаара далҵит ианар 13, 2016 шықәса рзы. Анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Лӡаа. Ԥсабарала иҵаулаз, иҭамбаӡо аӡыхь еиԥш аҟыбаҩ ҷыда злаз Оҭар Гьаргь-иԥа иҟамзаара цәыӡ дууп аԥсуа культура азы, дрыгуп арҿиара знапы алаку иҩызцәа. Аҟаза дыҟаӡам, аха иахьа аԥсы ҭоуп дзыхӡыӡаауаз аус, аԥсуа жәлар ринструментқәа роркестр. Ҳәарада, уи макьаназы раԥхьатәи ашьаҿақәа роуп иҟанаҵо, аха алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Араҟа Оҭар Хәынҵариа иус иациҵоит иара иааӡамҭа Денис Арухаа. Уа иҟоуп аҩыма, уа иҟоуп ахыма, ачамгәыр, аҿарпын, аԥхьарцақәа, нас ара аԥхьарцақәа хәыҷык иҿыцны иалаҳгалақәаз ыҟоуп. Ус ахьӡ ҳаус, схала иахьӡысҵоит аԥхьарца ду, абра иркыз ижәбаз ауп. Ааи. И абас аԥхьарцақәа, ну, хәҭа-хәҭала ишаны иааҳҵеит абарҭ скрипичный инструментқәа ирыдҳәалоу. Уа иҟоуп аинҟьагақәа, аҟьаԥ-ҟьаԥ, адаул, аӷәылаба, аҷыжь, аҟаԥ-ҟаԥ. Иҿыцны ишьақәҳаргылақәаз, Оҭар Георгиевич ибзоурала асаркьал иҿыцны иалаҳгылт, хԥаҟа шықәса ҵуазар ҟалап. Убасгьы абыкь иалазгылар сҭахуп ара ирацәаны инструментқәа. Урҭ нас ажәлар рҿы иҟамзаргьы ҟаларын, аха нас иара абжьқәа ирхылҵо, абра иаҭахуп ҳәа абас изыԥхьаӡаны амастер иҿы иаҿоуп, иалаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп, аоркестр шьақәгылоуп аҟыбаҩ злоу, змилаҭтә традициақәа згәы азыбылуа аҿар рыла. Урҭ рнапы иҵыҵуа амузыка уамакала иссируп. Схәаҟа ашкол аҿы Денис Арухаа еиҿикааз ансамбль аҿы сыхәмаруан, уаагьы абри аинструмент аҿы сыхәмаруан. Уа акыр шықәса салан, нас ашкол саналга аамышьҭахь ус исыӡбеит сҭалартә акультуратә ҵараиурҭахь, аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭахь, алшара соуп абрахь аҭаларазы. Сааит ара, санааигьы исзыманшәалахеит зегьы, избанзар акәзар, са сыхәмаруан, издыруан изакәыз, ишыхәмаруаз исцәыцәгьаӡамызт. Ахымаа ахьӡуп. Ара санҭала, иара аконцертқәа мҩаԥаҳго ҳалагеит, ансамбль аҿы сыхәмаруа салагеит, Оҭар Георгиевичи сареи ҳаибадырт. Оҭар Георгиевич даара агәыбылра иаҳаракӡагьы еиҳагьы исиркит, еиҳагьы сгәы адан, сыԥсы адан, есыҽныгьы аамҭа ансыма, есыҽны сақәгылан сыхәмаруан. Аиҳараӡакгьы еиҳагьы цәгьақәа сиҭон. Еиҳагьы иҵатәуп, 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 абри еиҳагьы нас баԥхьаҟа ибзеиӷьхоит ҳәа, баҵариурҭа балгар, џьара акы еиҿыбкаап, џьара ахәыҷқәа зыҟабҵалап, нас еиҳагьы ба бзианы иманшәалахоит ҳәа есыҽны исеиҳәон. Даара дуаҩы ԥсы бзиан Оҭар Георгиевич. Хәыҷык илышәагь цәгьан, аха даҳҭахын, ҳазегьы даҳҭахын. Ҳгәы идан, ҳхы идан. Есыҽны ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаизыԥшын данбаауа ҳәа. Уажәы иара ихьӡ зху аҳәынҭқарратә оркестр аҿы сыхәмаруеит. Аконцертқәа макьана имҩаԥаҳамгац, аха аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, аиубилеитә концерт ҟаҳҵар ҳҭахуп, убри азыҳәан иара дмырԥхашьаӡакәаны, ишахәҭоу еиԥш иҳақәгыларц азыҳәан. Аиашаз, аоркестр аҵыхәтәанынӡа ихарҭәааӡам, избанзар аоркестрҵәҟьа ҳәа ззырҳәо шьақәгылазароуп 35-ҩык амузыкантцәа иреиҵаӡамкәан. Араҟа иалоу рхыԥхьаӡара наӡоит 10-ҩык рҿынӡа. Ҳәарада, уи анаҩсангьы иҟоуп апроблемақәа жәпакы. Ирымаӡам рҽахьазыҟарҵо азал, аамҭала арепетициақәа мҩаԥыргоит акультура аҵараиурҭа азалқәа руак аҿы. Насгьы инструментли маҭәалеи еиқәыршәатәуп, урҭгьы рыхә мариам. Ари азҵаараҿы хымԥада аҳәынҭқарра ацхыраара ҟанаҵароуп. Сара исгәалашәоит, абри Оҭар Георгиевич сыхәыҷны, саби иареи иҩызцәоуп, иҩызцәа бзиоуп. Аҩны данааилакгьы, абри еидтәаланы инеицәажәоз, иеибырҳәақәоз, иахьеиԥш исгәалашәоит, дааҟәымҵӡакәа ииҳәоз акоуп, убри сгәаҿы инханы иаауп. Жәлар ринструментқәа, рҳәагақәа рыла ишьақәгылоу аоркестр Аԥсны иҟазароуп, убри иҟаҵатәуп, иҟамлар ԥсыхәа амаӡам, ари аҩыза змам ҳәынҭқарра ҳәынҭқарраӡам, избанзар убызшәа ҟамлар, умузыка ҟамлар, уинструментқәа ыӡыр, нас егьи иҟаҳҵо ҳаекономикеи уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара изаҳҭахуи ҳәа абас сгәы иаанагоит, иара ус егьыҟоуп. Аҳәынҭқаррақәа зҿы иаанханы иаау, пату ақәҵаны, убас ихӡыӡаауа ирымоуп, акы еиԥшымкәа иҟаҵаны. Ҳазҿу иахьа аԥара аанагаӡам. Егьи уҽушьыргьы, егьи иуҭаху ҟаҵа, ари иарала ухы узныҟәгаӡом. Убри аҟнытә адгылара аҭахуп, авагылара аҭахуп, имаҷымкәа аулафахәы аҭахуп, ара иҳагугьы даара ирацәоуп. Абра иаажәбо рызегьы, аинструментқәа иахьа ижәбаз рызегь иҳаиҭт, ҳамҭас саб иҳаиҭт. Иара нас аинструментқәа ҟаиҵоит, сиҳәаны, абас, абас иаҳгәеиҭо ҳәа аниаҳҳәа, иусқәа рызегьы нкажьны, шықәсык инеиҳаны дызҿызоуп, ҳамҭас иҳаиҭт, ҳалахәмаруан. Аха аԥхьаҟа иацҳҵар ҳҭахуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ажәларқәа зегьы азхьаԥшуа иалагеит рытрадициақәа. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы еиҭашьақәдыргылоит жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу оркестр. Избанзар, дара еилыркаауеит уи ада ԥсыхәа шыҟам. Жәларыцыԥхьаӡа рҭоурых зҳәо, атрадициақәа шрымоу наџьнатә аахыс, насгьы ишжәытәӡатәиу зырҵабыргуа акакәны иҟоуп жәлар ринструментқәа. Аскрипка, мамзаргьы афортепиано шьҭа ахаан азиӡӡом. Избанзар, уи адунеи зегьтәи аҟазара иалаҵәахьеит, иахәҭакны иҟалахьеит. Аҩымаа, мамзаргьы ахымаа абжьы анымга, уи иаанаго аԥсуа культура ацәыӡ ду аиуит ауп. Убри аан арҭ аинструментқәа рыла иаурҳәар ҟалоит иаауҭаху зегьы, аклассика инаркны ҳаамҭазтәи амелодиақәа рҟынӡа. Урҭ аҭоурых иазнымхарц аҟаҵара зылшо ҳара заҵәык ҳауп. Атәым дааны ҳара ҳмилаҭтә ҟазара шьҭихӡом, убри азы Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху ари аоркестр лымкаала адгылара аҭахуп.